Donc, azul fell-awen. Ass-agi ruḥeɣ-d xedmeɣ le vaccin Pfizer. C'est mon premier vaccin. Donc, tettwalim arraw n Ɛisa, yiwet l'organisation vraiment très, très efficace. Donc, xedmen-tt dans un gymnase d'un lycée. C'est vraiment organisé, il y a des bénévoles, bien sûr. Donc, ilaq ad tvaksinim, axaṭer, mais en plus, mačči d lḥaǧa iweɛren. D'ailleurs, ur faqeɣ ara akk armi d-tenna dayen ruḥ ad truḥeḍ. Donc, yiwet l'organisation, vraiment, c'est vraiment organisé. C'est incroyable. Ad tesɛiḍ un papier ad tɛemreḍ, mbeɛd rnan-iyi-d rendez-vous pour le 28 juin, deuxième vaccin. Vraiment, c'est formidable. Kagi, lehlak-agi, en plus, ma bɣiɣ ad ffɣeɣ anda yeɛǧeb, ad ffɣeɣ tura avec l'attestation-agi i d-fken akka. Ttṛajuɣ ad tt-id-stenyin. Ad tt-id-stenyin. Donc, mi d-vacciniḍ, ad d-truḥeḍ ɣer dagi, ad sɛeddin akk isem-ik di l'ordinateur. Sɛeddin akk isem-ik di l'ordinateur bac akken, comme quoi aql-ak tvacciniḍ. Vraiment, c'est formidable. Twehmeḍ neɣ ad tcakkeḍ akken i s-yenna Lwennas. Espérons que diɣen takit, tamurt taqbaylit, lukan nexdim akka, nexdim amek i s-qqaren, lukan nexdim ttawil gar-aɣ d tmura nniḍen, ad d-fkent le vaccin-agi. Akka t-id-ttaken akk i tmura n l'Europe. Nekni aql-aɣ nettraǧu. Dɣa sɛeddin isem-ik, mbeɛd dihin xeddment s l'ordinateur. Ad nettraǧu, kul yiwen yettraǧu tawriqt-is. Ça fait à peu près 10 minutes i d-wwḍeɣ deg umkan-nni anda d-vacciniɣ ar dagi. Donc, ad nettraǧu, ad nerǧu ciṭuḥ. Xedmen akk iqiḍunen. Qqaren-as la Croix Rouge, mačči Croissant Rouge. Poste, sɛan un poste de secours. En cas yeṣreɛ wabɛaḍ, llan les pompiers. Parce que llan ugaden supporters, déjà s tiniḍ kan tuweḍ tissegnit, yezmer ad yeṣreɛ. Alors, vraiment, ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa, arraw n Ɛisa. Aha nvaksini-naɣ akk. Yerna le vaccin i lɛali, Pfizer-agi. Donc, ur ẓriɣ ara ma llan les médecins akka neɣ ifermliyen di sbiṭarat ad walin amek ara xedmen une organisation bac ad vaccinin lɣaci-nsen. Donc, xedmen le vaccin zdat-inna, tɛemreḍ tawriqt, ad sen-tefkeḍ la carte vitale-inek, bien sûr, ad sen-tefkeḍ la carte d'identité-inek. Mbeɛd syenna, ad k-id-vaccinin. Après, ad k-d-inin anwa le bras, ma gauche neɣ droit. Akken tebɣiḍ, tebɣiḍ le bras droit, tebɣiḍ le bras gauche, akken i k-yeɛǧeb. Mačči nuhni ad kucin. Ad kucin comme quoi le bras gauche neɣ le bras droit i ixedmen le vaccin-nni. acu nniḍen tura? Mbeɛd, tawriqt-nni ad tt-id-tawiḍ. Ad tt-id-tawiḍ, ad teqqimeḍ dagi. Heggan-d akk ikersiwen, ahan ad lɛac akk qqimen dagi. Ad terǧuḍ nnuba-k, ad k-d-fken tawriqt-agi swayes ara tleḥḥuḍ, ad tessirkuliḍ yis-s anda k-yeɛǧeb, ad truḥeḍ dans d'autres pays d'Europe, neɣ ad teffɣeḍ yis-s d'étranger, neɣ ad truḥeḍ ɣer Kabylie. Asmi ara nesɛu l'aéroport, bien sûr. Tura sɛan nutni, nekkni mazal ur d-iṣaḥ ara. Arraw n Ɛisa, Tout est organisé, aytmaten. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim akkagi, xas ur d-heddreɣ ara. Ad teẓrem kan belli tineslemt-nni akk i tettabaɛem dinna, ulac d acu d-tawi. Ad tazzalem, ad tawim lehlakat, alors que les moyens bac ad ken-ṣwayen ur sɛin ara, sɛan kan tinna, sɛan tinna, le vaccin-nsen, inna ilayhi raǧiɛun. Tini di le vaccin-nsen. Ah, winna ẓewren-as. Inna ilayhi raǧiɛun. Voilà. C'est un plaisir ad twaliḍ arraw n Ɛisa. Vraiment, chapeau, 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 chapeau. C'est un point d'exclamation par rapport à l'Algérie. Ur tesɛi tawwurt d'entrée, ur tesɛi tawwurt de sortie. D ayen. Donc, dinna nɛawen-d un poste de secours, les pompiers, dinna kina l'ambulance, irkelli, ma yella yeɣli wabɛaḍ neɣ acu. Dagi akk d tixxamin, c'est des tentes. C'est des tentes anda ad ttvaksinin. Ils ont mobilisé toutes les infirmiers, neɣ les infirmières généralement i yellan. Tilawin akk ad twaliɣ meḥsub xeddment dagi, qeddcent. Ah, tiens, atan yella yiwen uṛumi, yella yiwen urgaz gar-asent. Kan rǧu nnuba-nneɣ, ad ɣ-d-fken tawriqt-agi. Donc, sinna, puis les médecins, atan Croix-Rouge, Croix-Rouge française dihin, mačči d akerwaṣu, mačči d aggur i xeddmen. D la Croix, ttaggaden iɛerbuben, ttaggaden, ẓriɣ ɣer ttaggaden la Croix-nni, pourtant lgirra d tin i ten-yettselliken, Croix-Rouge i ten-yettselliken akk, dans toutes les guerres-nsen i xedmen iɛerbuben-agi. Croix-Rouge ar tettwaliḍ, mačči d croissant rouge. Ten-yettɛawanen. Donc, ad sen-iniɣ akk i les médecins neɣ les infirmiers, voilà, c'est une chose très facile pour s'organiser. D acu, ilaq ad tilim, ilaq ad tili l'internet, ad tilin kihina les ordinateurs-agi akk ixeddmen. Les moyens, i sen-txayem, les moyens twalam, sɛan les moyens mliḥ. Ula d nekkni lukan d lebɣi, tamurt-nneɣ elle est riche. Yebɣa winna Saɛd ad tt-yerr d la Californie, meɛna dayen, ifut-it lḥal. Qqaren-ak ifut-ik lefjer ay amɣar. C'est bon. Ahan ur tt-terriḍ ara la Californie. Tura atan terriḍ-att d la poubelle. Inselmen. D'ailleurs, jamais sliɣ-ak thedreḍ-d. psychiatre keččini ad d-thedreḍ ɣef iderwicen akk yellan di tmurt taqbaylit. Neɣ tiderwicin. Ha? Jamais thedreḍ-d, sinon tixret i les charlatans, ad ttkellixen fell-awen, ruḥet-d ad teṣwanyem i la psychiatrie. C'est vraiment un plaisir. Pierre Hureau. Moreau Bernadette. Ulac lpisṭun, ulac, ssneɣ ṭṭbib-inna ad ɛeddiɣ, ulac tin akkenni, wwḍeɣ-d d amezwaru, wwḍeɣ-d d aneggaru, tu attends rendez-vous à 11h30. Gren, 11h30 ad vacciniɣ, ad vacciniɣ, ulac din ayen. Voilà, ihi ad nerǧu nnuba-nneɣ. En même temps, xaṭer bɣiɣ mi i d-sawlen, ad ɛeddiɣ ad wen-d-sekneɣ anda nvaksini. Juste c'est un gymnase, ata. D gymnase anda leɛben warrac abalun, arrac n lycée anda xeddmen sport. Warrac n lycée. Ma d tameddit, réservint le gymnase dagi, axaṭer, bon, la période scolaire, enfin, la journée, c'est pour les lycées, mais ma d tameddit, mi ffɣen warrac ɣef 5, c'est ouvert pour le public. C'est ouvert pour le public. Atan ihi, Ula d win ur nsell ara, merkin ttawin-as tawraqt-nni direct, bla ma sawlen-as. Ba, ba, ba. Hata. Ana d iɛerbuben ruḥen-d ad vaccinin. Mda uqelmun-is, ya Rebbi, d ǧahennama dɣa n ṣṣeḥ ma tella. Je suis là. Voilà, monsieur. Merci, c'est gentil. Passez une bonne journée. À vous aussi. La sortie, c'est par là ou pas ? Exactement, là où il y a marqué sortie. Ok, merci. Bon courage. Donc, dihin i nvaksini. La sortie, c'est par là. Donc, han fkan-iyi tawraqt-nni. Voilà. Hana d warraw n Ɛisa, akka d lxir i xeddmen. Ak vaksinin baṭel. Wagi d-fken tawriqt. Attan ay atmaten attestation de vaccination, attestation de vaccination corona Covid-19. Aberkan Ḥmed atan. Voilà, donc, dak Ḥmed ivaccini. Donc, c'est le ministère, qqaren-as le ministère des Solidarités et de la Santé. Voilà. Twalim arraw n Ɛisa. Ana ttawḍen akk. C'est vraiment organisé. Dina la vérité, c'est Atan un grand parking. Bon, dagi chaque établissement, chaque organisme public yesɛa un parking gratuit, bien sûr. Un grand parking, ad tgareḍ takeṛṛust-ik. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ sport, par exemple. Mi tekfiḍ, neɣ ma iruḥ-d un parent ad k-yawi, ma tesɛiḍ mmi-k neɣ yelli-k txeddem sport tameddit dagi, ad terǧuḍ, ad truḥeḍ ad tawiḍ, il y a un parking. Tout est organisé, kulci, tout est propre. D asdegdeg. Voilà, d timelḥanin akk. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab, ulac ddin n Ṛebbi. Ulac inna ilayhi raǧiɛun. Dagi ulac. Yettekkar akk. Voilà, yatmaten, donc, ha Ḥmed Aberkan ivaccini. Ur yettagadem ara, ma twalim les vidéos-inu, ulac acu ara wen-ssenṭḍeɣ tura. Covid-nni, zemreɣ ad wen-ssenṭḍeɣ ma tettwalim les vidéos-inu. Voilà. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, Ḥmed ad ikker ad isahel. Ihi, ad wen-d-iniɣ, bqaw ɛla xir. Tufat.